ada buat study lah, kita ada buat study macam especially bila buah masak yang ada oil content sampai boleh jejak 23% kan, kita ada buat study macam tandan mentah begini, dia punya oil content cuma dapat dalam 18 ke 19% saja. Jadi kau bayangkan kita proses 1000 tan, tapi kita cuma dapat minyak 18-19, 180 ke 190 tan. Berbanding dengan kita dapat 230 tan kan, ada beza tu kan, dalam berapa tan tu. Kalau kita convert di dalam bentuk duit, kita rubah. Oh yang inilah, mengkal ni kita masih terima lah. Dia janji jangan tiada langsung yang macam tiada biji telerai. Kita nak mau begitu. Untuk dia estate kan, macam DIY punya praktis. Biasa 3 biji macam mana kan? That's why kan kalau orang perasan kan pokok sawit tu dia ada palm circle bang. Kawasan palm circle tu mesti mau bersih. Jadi untuk satu harvester yang efektif lah bila dia menembak buah kan, dia akan tengok ada 3 biji gugur di lantai. Maksudnya platform yang kontak tersebut. Misalnya lah, kalau ada satu ikan di antara 100 biji darah itu, dan dia campur tuh yang tangkai ikan potong tuh, pasti ambil satu dia lagi. Yang mana tangkai? Yang tangkai potong. Dia campur. Ya dia campur. Kita asing lah, kita akan kasih balik juga. That's why kita maksudnya kan yang tadi kita buat 100% checking. Nah, kita cek itu. Bila kita dia turun belombok tu kan, kita ada 2 tim, ini sini kiri kanan, kita masih asing tarik. Mana yang off spec tu kita tarik keluar. Dan bila tarik keluar nanti berkumpul sudah yang off spec kiri kanan kan, pakai shovel kita masuk pilurinya balik. Campur sekali sama biji. Tidak, biji itu kami ambil. Biji itu kami ambil. 2 biji itu yang ada minyak. Lihatkan tuh biji kalau yang rosak ke apa kan, macam itu yang sudah simpan lama kan, hitam sudah, kita kasih balik lah. Sebab yang hitam tu dia sudah terlampau lama di ladang. Kita tidak mau begitu, sebab dia akan impact kita punya quality nanti. Woi, nah macam batu. Dan perang itu. Perang kan? Bukan. Mentah. Tandan muda tuh. Woi, kuat breaknya oh. Baru dia masuk sini lah. Dia masak. Sterilizer. Dia masak.
Siap sudah. Siap sudah. Hai kamu. Oh ya, jadi apa perasaan kamu sudah melawat? Siap ya. Siok ah? Oke, mantap. Mantap. Iya, ya steam. Habis itu sudah masak sudah, akan buka. Semuanya ini dipower oleh hidrolik kan? Ini hidrolik. FTPC adalah ini buka. Habis itu di dalam stabilizer ini ada auger, dia cuma ada spiral begini. Dia akan Dia kawal otomatis katan? boleh otomatis, boleh juga manual. Oh. Ya. Itu dia akan loading lah, loading di conveyor. Ini dia akan bawa ke sana. Jadi, ini sterilizer tempat masak buah. Tempat masak. Jom kita. Apa fungsi sterilizer? Kualiti minyak tu. Ya. Yang kedua, kita mau membantu meleraikan atau memisahkan tandan kosong, tandan dan juga buah biji. Oke. Dari sterilizer juga. Yang ketiga, kita mau memudahkan dalam proses perahan minyak di press sana. Mesokap. Dia punya mesokap tu kita kasih lembutkan ya. Lembutkan permukaan mesokap tu. Ya. Yang keempat, kita memudahkan dalam proses pemecahan ripple mill. Kita pecah dia supaya nut tu yang bulat tu pecah, kita asingkan dia punya shell dan juga dia punya kernel. Ya, itu yang utamalah. Selebihnya ada lagi lah yang lebih itu kernel. Ya, di sinilah dia punya proses. Di sini proses utamanya. Kalau di sini fail, di belakang pun fail. Minyak tu tidak akan dapat. Ya, kalau tidak dapat suhunya, kalau tidak dapat dia punya tekanan, kalau tidak akan dapat minyak. Paham ya? Oke. Tapi sebelah itu kita akan lepas itu sterilizer sana akan terbiasa continuous masak. Jadi di sini pertama sekali buah tu akan masuk naik melalui conveyor incline sterilized conveyor akan masuk naik ke terus ke atau feeder tu yang atas ni. Kan? Lepas tu dia akan masuk melalui belakang masuk di pressure drum. Pressure drum tu dia akan berpusing, biji tu akan masuk ke dalam. Dalam pressure drum ni kita ada panggil dia lifting bar ataupun angle bar tu sebagai lifting. Dia yang akan mengangkat tu tandan, mengikut pusingan tu treasure dan akan jatuh balik semula ke bawah. Di situ dia akan terhantam. Macam di atas tadi dia hantam tu kan. Adakah dia demo tadi? Dia hantam tu tandan, begitulah dia. Dia hantam jatuh dia tu lifting bar tu angkat dia sampai atas dia jatuh. Lepas tu dia akan sampai jatuh ke depan. Berapa tinggi tuan dia kasih pas? Berapa ketinggian? Ketinggiannya ikut kapasiti ini dalam 5 meter ni. 5 meter ah? 5 meter. Bukan 3.5 meter. 3.5 meter. Ya. Okay. Daripada sini dia akan masuk mungkin di first treasure ni buah lerai itu masih ada melekat lagi. Masih ada melekat lagi tu biji di tandan. Jadi dia akan melalui di bunch crusher. Bunch crusher. Ya, bunch crusher dipanggilnya bunch crusher. Dan di sini dia tandan tu akan limpas di situ. Dia akan masuk di spur gear. Spur gear ni dia dikurang dalam 10 cm hingga ke 15 cm gitu jaraknya. Tandan tu akan masuk ke dalam, dia akan pusing. Biji yang degil tu, yang masih melekat tu, dia akan paksa terkeluar. Lepas tu dia akan masuk balik ke pressure drum nomor 2. Mana-mana yang degil. Tu ada biji kan? Iya. Bola raya. Okey. Jadi biji dia akan naik terus ke digester. Jadi tangan kosong tadi tu, tangan kosong tangan kosong dia akan melalui press di heavy pressing. Mengandalkan kita memakai vertical sterilizer.
hati-hati ya. Licin. Kamu tahu digest itu apa? Hah? Dia macam sistem pencernaan. Macam barang-barang kita makan. Siapa yang cerna? Perut. Perut kita. Jadi sama juga dengan proses begini, dia akan cerna tuh biji, dia akan hancurkan tuh yang estrogen tadi. Saya menjadi satu cernaan ya. Lepas itu dia akan masuk ke dalam press. Kita digestkan dan lebih kurang 10 menit begitu. Masuk kisar-kisar dia macam blender lah. Ya, senang cerita macam blender. Bawa ke blender dia, nambah bawang kali lagi. Nah kan, dia sudah jadi campuran sudah. Jadi sama juga dengan digester ini, dia sudah hancur begitu, tapi dia tidak kasih hancur 100%. Dia akan ada macam biji dia lagi. Jadi yang tadi tu yang kisaran tu dia akan masuk ke dalam sini, akan dipres. Ini kita pakai panggil press. Ini. Dan dia ada bom screw di dalam, 2 biji bom screw. Lepas tu dia akan ditekan menggunakan pressure plate ni, menggunakan hydraulic. Ya, dia tekan sini lebih kurang 40 bar. Dia punya tekanan 40 bar. Yang kita dapatkan dia punya minyak. Minyak tu di mana? Minyak tu ada di dalam sini. Kalau kamu nampak ini. Sini, nampak ini. Dipisahkan lagi tu macam ada payung halus ya. Kita mau minyak yang kulit dia. Minyak saja kita mau. Tidak mau ada yang lagi payung yang seterusnya. Ya. Sebab sekarang ni yang kita nampak dia minyak dalam karai supaya boleh memudahkan penghasilkan antara nut dan juga fiber. Jadi mau cepat-cepat dan kita kali cara cepat saja. Jadi apa pendapat kamu melawat hari ini? Men, Bolehlah kita mengenal semua jenis mesin yang ada, seperti yang adalah mesin perahan minyak lah begitu. mantap. Mantap. Batuan gitu. Ini batu yang terikut dengan BTS. Okey. Di mana kelajuan angin tu akan berubah mengikut ruang. Ya, bila ruang yang lebar atau yang besar, dia akan kelajuan angin tu akan berubah. Dia akan menjadi pelan. Tapi kalau dalam ruangan ataupun ruang yang lebih sempit, kelajuan angin tu akan laju. Konsep fisik lah. Ya. Jadi bersihkan semua akan turun ke bawah. Ya. Banyak juga batu nih. Nah, semua dari estate. Ini yang berkarung-karung ni, semua tu dalam berkarung tu semua batu. Kerugian lain itu kan? Hah? Rugi lah nih. Wah, rugilah. Kalau ditimbang batu ni sudah berapa banyak? Itulah. Makasih balik ini. Kan ada bertantan ni. Oh ya. Jadi itu nut yang kita mau adalah nut kan. Ini nut ni. Nut. Terusnya nut tu akan dipolish. Kita panggil ni mesin nut polishing drum. Nut polishing drum kita polish dia. Kita kasih bersih. Kita tidak mau ada yang fiber lagi tu. Jadi dia berpusing. Nut tu akan berpusing, naik ke atas, jatuh begitu macam terdedam. Tapi pada masa yang sama, dia punya angin daripada pada saya tadi terhisap. Dia tarik tu fiber yang halus tu. Ya. Jadi kaedah air separation juga. Air separation. Yang mana yang ringan akan disedot naik ke atas, yang berat akan jatuh. Yang berat tu contohnya macam buah nut ni lah. Kalau nampak bulat begini adalah wall kernel. Satu biji kernel, wall kernel. Kalau kamu nampak yang begini, broken kernel, dia sudah rosak. Nampak kan biasanya? Jadi mana yang ada nilai tuan? Semua ada nilai. Masih digunalah. Ya, Biarpun pecah. biarpun pecah pun tidak ada masalah. Tapi mungkin kayak masalahnya pengasingannya. Pengasingannya bila berada di LTDS ataupun di lebat sana. Ini limestone. Sini. Limestone kan? Bang? Limestone. Di sini dia punya specific gravity. Specific gravity itu maksudnya density.
density air sama kernel sama shell lain-lain. Oh. Jadi kita setkan di sini 1.14 density ya density-nya. Jadi bila itu mix tadi tuh yang sana tuh kau buang di dalam di atas tuh dia. Kau buang di atas itu kernel akan terapung, itu shell akan tenggelam. Alah. Jadi bila masuk di atas yang pipe atas tuh akan pergi sebelah, yang pipe bawahnya pergi sebelah. Oh. Gitu. Jadi dia akan terpisah antara shell sama kernel, dia akan terpisah. Ya, dia ada masuk lagi campur-campur kan. Ya ada reason sebenarnya. Ada sebab lah tuh. Ya, dari inilah dia nih kernel. Coba hidup. Ya, selotasi. Wangi kah wangi? Wangi kah? Oh ya macam kerupuk. Nah, tinggal campur susu saja. Oh ya, macam bubur tuan. Jadi pewangi. Macam-macam sir. Ini kalau jadi perfume kan? Ah, boleh enggak? Enggak pastilah dia. Last sudah. Ya. Kita mau tengok minyak CPO. CPO. CPO bukan CPU Ya. Ya, dari sana begitu sekali tadi menggunakan suhu lebih kurang 95 degree Celsius. Dia dipisahkan menggunakan air ataupun Kau dulu baru air dan juga steam. Ya. Jangan sentuh, Dia kena jangan sentuh. pisahkan. Dia kena pisahkan. Sebab apa? Kita mau minyak dia. tidak mau air. Kita tidak mau air. Lepas tu agen yang paling berkesan adalah haba, pemanasan. Kita kena panas dia lebih kurang 90 hingga ke 95. Haba inilah yang merupakan agen yang terbaik untuk pisahkan minyak sama air. Antara minyak sama air yang mana berat dia punya density? Air. Air. Sebab apa? Sebab air tenggelam, minyak di atas kan? Jadi konsep itu sama. Cuma untuk mempercepatnya kita perlukan suhu. 90 degree. Jadi sini adalah minyak. Kalau kamu nampak Panas nih. itu minyak. Nampak kan? Dia pergi mana tuh tuan? Dia turun bawah. Dia turun bawah, dia akan pindah pergi ke tangki di atas depan ni. Kita panggil dia fuel tank. Oh, Minyak tuling. nak tulen. Mau di sana baru nampak. Ni. Ini minyak sudah semua. Di sana. Tapi kalau mau nampak bukan minyak, boleh. Nanti. Kalau mau nampak dia sludge di sini. Ya, nampak tak sludge? Ini sludge. Tadi lapisan di atas ni minyak, yang lapisan di bawah ni adalah sludge. Yang sludge tu kita tidak mau. Kita mau minyak saja. Okey? Jadi minyak tu akan transfer pergi sana. Kalau kamu dengar bunyi kan, ada jatuh di situ di depan tu, itulah tangkinya. Lepas tu dia akan ditransfer ke port ini. Seterusnya dia akan diproses melalui vacuum dryer untuk kurangkan dia punya moisture. Seterusnya dia akan transfer pergi ke storage tank, tempat tangki minyak. Lepas tu yang flash ni kita akan proses balik. Sebab dia pisah. Kamu tahu yang macam begini kan? Yang ini kan dia mengandungi ada minyak lagi. Jadi kita tidak boleh biarkan tu minyak tu rugi, satu kerugian. Satu ton tadi berapa harga? 4.000. 4.000. Jadi takkan kita mau biarkan tu minyak tu begitu saja. Jadi kita proses dia, kita masukkan dia pergi ke sludge tank.
Slush tank ini dia akan pergi ke descender untuk buang pasir, seterusnya dia akan pergi ke decanter. Decanter ini dia akan menghasilkan 3 phase, 3 fasa, yaitu light phase, heavy phase, sama juga decanter cake. Light phase ini ialah minyak. Heavy phase adalah slush untuk buang pergi kolam. Decanter cake adalah decanter yang solid saja tuh di luar tuh. Itulah proses di dalam kilang. Di dalam kilang secara keseluruhannya lah, secara ringkasnya. Kalau mau lebih detail, sorry, mau kotor tangan. Ya, kalau lebih detail lagi mau 6 bulan belajar. Ya, 6 bulan orang ini mau harus belajar 6 bulan. Iya, mau 6 bulan sekolah. Ringkasan lah proses prosesnya bagaimana. 6 bulan. Pada buah tuh dia pergi sterilizer, dia pergi pressure drum, dia pergi EFD. Kalau mau kerja kilang mau 6 bulan kursus. Baru boleh tahu dia bilang. Oke guys, jadi kita sudah melewat kilang di Taekwon ini. Plum oil kilang. Kita sudah melihat bagaimana proses mengeluarkan minyak guys. Mantap. Saya sebagai wakil pelatih yang hadir pada hari ini yang buat lawatan di kilang sawit Taekwon di Taliwas. Kami ingin mengucapkan terima kasih lah sebab menerima lawatan kami. Pada hari ini kami semua dapat pengalaman yang baru lah, sebab sebelum ini kami tidak pernah lagi buat lawatan secara bersemuka lah di dalam kilang seperti begini loh. Jadi banyak benda yang kami belajar, contohnya dalam penggradean buah kelapa sawit sebelum diproses di dalam kilang lah begitu. Jadi ada kelas-kelas standar yang macam diterima atau tidak diterima begitu. Jadi kami boleh guna pakai itu untuk masa akan datang lah, sewaktu di alam pekerjaan begitu. Jadi itu sejalan. Jadi kami ingin mengucapkan terima kasih lah untuk menerima lawatan kami dari pusat latihan kami. Terima kasih. Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih lah. Sebab ni kira visit yang kali kedua lah yang kita terima daripada pihak FBTC. So kita amat berbesar hati ya dapat menerima especially lawatan lah dari pelajar kan, yang kita boleh kongsi lah apa yang sebenarnya aktiviti pemprosesan di kilang kelapa sawit. So dengan apa yang berlaku di sinilah. So kami minta maaf kalau ada apa-apa kekurangan kan, dan masa yang kamu punya visit kali ini pun tiada proses. Macam tahun lepas visit ada proses lah. Cuma insyaAllah kalau dipanjangkan umur, diizinkan tahun depan mungkin masa tu kita akan set yang cuba proses lah masa tu. Untuk yang tahun depan lah. So ya, kalau ada sumur di ladang bolehlah kami menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang bolehlah kita berjumpa lagi. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Tepuk tangan. Terima kasih Tuan. Terima kasih Tuan.